Tus muam, koj npe hu cas na? Kuv npe hu Maiv no, es koj npe ne? Kuv hu Tub Xeem Vaj. Es koj yog xeem dab tsi na? Kuv yog xeem Hmoob Vaj thiab. Es ua cas? Yus hawb mas hawb, yus hawb mas lawj. Koj niam koj txiv noj dab tsi koj, koj zoo nkauj luaj no? Kuv niam thiab kuv txiv ces noj mov ntxuav phiam thaj. Tom koj niam tsw qab li suav nkawm li os. Muaj ib tug tub nws tseem nug kuv seb kuv yog xeem dab tsi, kuv yog xeem, tseem yuav tham nws tus muam thiab hos. Peb nyob xab maim no lub paub ok os, ua mas twb tso cai lesbian tham lesbian, boy tham boy, ces vaj tham vaj tau mas. Ua Hmoob kev cai na. Obama twb hais na. Obama nws yog Hmoob ntag. Obama yog thiab dua. Tso tawm, peb muaj nws pom Hmoob peb tau teb chaws yeej ok thiab seb yog, yog pim seb cas twb zoo nraug luaj li. Brother, oh brother, oi, koj tiag tiag, koj tiag tiag puas tham tau puag lawm ne? Nej ua dab tsi na? Tsis paub nej ua. Muaj hluas nkauj na? Kuv tsis tau muaj. Koj kam tham kuv. Thov txim, tus no yog kuv tus hluas nraug, koj txav deb zog na. Kuv tsis paub koj, koj qev tau, koj qev tau koj. Koj pam pam koj, koj tsis yog kuv tus hluas nraug. Qhia koj hnyav tim li no na. Tim los nim nyob puag hauv qab no, koj lawv tsis ntshai tsam koj, lawv pom koj tus body los. Kuv cov friend lawv qhia kuv hnav no ne. Koj friend nyob twg? Kuv cov friend nyob tom school ne. Tej no yog siab los. Mami, koj tus zoo nraug xwb, koj muab tshem ua tsi? Koj niam muaj cas los hais kuv ntag. Muaj, es koj yog kuv los kuv yog koj na. Twb tsis tau nrog peb nyob society no, koj tsis paub tej no. Koj cov kuv plab, mov xwb, tsis nij koj. This is style, man. Koj niam koj txiv noj dab tsi yug koj, koj zoo nkauj luaj na? One, two, three, action. Koj niam koj txiv noj dab tsi yug koj cas koj mus zoo nkauj luaj li os? Kuv txiv noj mov ntxuav phiam thaj xwb os. Los, tom koj niam tsw li suav nkawm li. Yog mas.